nhiệm vì riêng tụm lọp trăm ngày thì chỉ tu tới nhóm người nhóm trở nên đau mau đập mũi được đập pi giúp bạn dừng chỗ thật ra hết nhóm miền tụm lọp mũi thà mau trăm đập pi nhiệt tì cứ đặt mau rô riêng rồi mau trăm đập pi nhiệt tì đập bay ngớp hạt bàn phe gì nhóm có chơi thật thà chút bờ bọn anh chỗ kia lần giúp mà lần hay hay từng ngớp pi bờ lâm tiết miền cầm lăng pi nai mau nhóm thà ổn มนุษย์ชิลอดกําลังแต่มนุษย์ภาษามีกําลังเปรียบพวกខ្ញុំអត់ទាន់រកឃើញមនុស្សណាដែលកាន់តែដេកទៅហើយកំពុងកាន់តែខ្លាំងទៅពេលខ្លះយើងដេកទៅអាហាហ្នឹងគឺវាត្រូវយកមកកិនទាំងអស់ហើយសួតយើងនឹងវាចាប់ដើមសម្រាវាដកដង្ហើមតែបន្តិចៗក៏បានដែរបេះដូងយើងនឹងវាមិនចាំបាច់ទៅច្របាច់រហូតដល់ណាក់ម៉ោយ 10 ម៉ោយ 20 ទេវាច្របាច់តែធ្វើតែប៉ែតសឹកអីក៏បានដែរព្រោះដេកចោះចាំបាច់ធ្វើអីខ្លាំងពេកចឹងឈាមយើងរត់គេហៅថាតាមតំណើសម្រុះសម្រាប់ដល់ពេលអញ្ចឹងអស់មកដល់យើងចង់ដេកខែមួយម៉ោងទៀតក៏ដូចជាមិនមានកម្លាំងហើយបើយើងគិតថាដូចយើងនៅអស់កម្លាំងថែមមួយម៉ោងទៀតក៏ដូចជាអត់មានកម្លាំងជាងហ្នឹងយូយូដូចចង់អស់ទៅអស់ទៅហើយបើមិនយើងកាន់តែហេវហើយមនុស្សតែខ្ជិលអត់កម្លាំងប៉ុន្តែការពិតកម្លាំងអីបានមកមុនគេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំថាមនុស្សឧស្សាហ៍ការពិតវាបានកម្លាំងចិត្តមកមុនគេបាទវាបានកម្លាំងចិត្តមកមុនគេហើយនៅពេលដែលកម្លាំងចិត្តវាឲ្យពេលដែលកម្លាំងចិត្តវាឲ្យខ្ញុំចាំដល់រឿងទ្រឹស្ដីរបស់ណាប៉ូឡេអុងបូណាផាតមកឃ្លាទៀតគាត់ថាការពិតកម្លាំងចិត្តមិនមែនមានន័យថាពេលមនុស្សទៅមុខលែងចង់រួចបន្ថែមកម្លាំងចិត្តឲ្យនឹងមនុស្សទៅមុខគឺមានន័យថាកម្លាំងចិត្តគឺវាមកឲ្យមកជួយមនុស្សនៅពេលដែលមនុស្សងើបទៅរួចសោះប៉ុន្តែពេលដែលមានកម្លាំងចិត្តងើបទៅបានហើយកម្លាំងចិត្តត្រូវតែកើតចេញពីការឧស្សាហ៍ព្យាយាមมันអាចកម្លាំងចិត្តកើតចេញពីការខ្ជិលច្រអូសទេហើយពាក់ព័ន្ធមួយនឹងឧស្សាហ៍ព្យាយាមនេះគឺខ្ញុំកណាខ្ញុំសូមលើកយក8ចំណុច8នេះយកមួយណាមកដាក់មុនក៏បានដែរតែខ្ញុំកណាខ្ញុំសូមយកសុខភាពមកដាក់មុនព្រោះខ្ញុំកណាខ្ញុំថាមនុស្សដែលឧស្សាហ៍គឺមានន័យថាជាមនុស្សដែលមានសុខភាពល្អយើងឧទាហរណ៍ថាម្ហូបដែលហូបទៅបំរើឲ្យសុខភាពមនុស្សហ្នឹងគាត់ឧស្សាហ៍ទៅដាំទៅដោះគាត់ទៅធ្វើម្ហូបហ្នឹងដើម្បីហូបចំណែកឯមនុស្សខ្ជិលគឺស្មានទោសនិយាយដោយឆ្មោះត្រង់ថាមានអីស៊ីហ្នឹងចំណែកអ្នកអាសាអត់ទេអត់មានអីស៊ីហ្នឹងទេបាទគឺស៊ីតាណាដែលមានប្រយោជន៍ដល់សុខភាពរបស់ដែលអត់មានប្រយោជន៍ដល់សុខភាពអត់ស៊ីទេអត់ហូបទេអញ្ចឹងគឺថាយើងមើលសំបីតការហូបចុកមនុស្សឧស្សាហ៍ឈ្នះមនុស្សខ្ជិលបាទទី2ខ្ញុំកណាខ្ញុំនិយាយនឹងអាក្រក់ស្ដាប់បន្តិចអ្នកខ្លះគេថាអើយពូជខ្ញុំតាអាយុ40មិនតាន់នេះលើសឈាមអញ្ចឹងហើយខ្ញុំថាមិនដឹងជាពូជហ្នឹងវាពូជលើសឈាមអីពូជខ្ជិលមកទោះនិយាយទៅប៉ះពាល់រៀនធនធានបន្តិចហើយបើសិនជាបងប្អូនណាខឹងអីអាចញើសារផ្ទាល់មកខ្ញុំបានខ្ញុំបញ្យល់បន្ថែមហើយខ្ញុំថាអត់ទេប្រហែលជាវាមិនមែនដោយសារពូជយើងលើសឈាមទេអាចថាដោយសារពូជយើងនឹងខ្ជិលតែទម្លាប់ខ្ជិលតពីព្រោះលើសឈាមមនុស្សឧស្សាហ៍គ្រប់គ្រងបានតែមនុស្សខ្ជិលគ្រប់គ្រងអត់បានទឹកនោមផ្អែមក៏អញ្ចឹងដែរមនុស្សឧស្សាហ៍គ្រប់គ្រងបានតែមនុស្សខ្ជិលគ្រប់គ្រងអត់បានអញ្ចឹងជំងឺខ្លះការពិតគឺជាជំងឺអត្តចរិតទេមិនមែនជាជំងឺហ្នឹងវាត្រូវតែកើតឡើងដោយខ្លួនវាទេការពិតអត្តចរិតរបស់យើងទេគឺអ្នកដែលអញ្ជើញអាជំងឺហ្នឹងមកចូលក្នុងខ្លួនយើងហើយសុខភាពយើងនឹងវាអត់ទី2កណាខ្ញុំនិយាយថាអ្នកមនុស្សឧស្សាហ៍គឺជាមនុស្សដែលស្អាតបាទយើងមើលមនុស្សខ្ជិលខោអាវបោកលុំលុំមាច់អត់មាច់អីទេមកអាកុងថាពាក់ទៅតែប្រឡាក់ថាតដែលហើយស្លៀកពេញវាទេអាចាំបាច់អីគ្រូបោកអត់ដូចស្អាតបាទទេប៉ុនមនុស្សឧស្សាហ៍មើលទៅគឺថាអត់ទេបើកាលណាអត់បានបោកស្អាតបានអត់បានអត់អីមានរបៀបត្រឹមត្រូវគឺអត់ទេហើយសំបីតែខោអាវនឹងគឺថាដោះមួយផ្លែតបដូរមួយផ្លែតក៏ត្រូវរកកន្លែងពាក់កន្លែងភ្ជួយឲ្យមានរបៀបរៀបរយស្អាតបាទហើយយើងមើលកន្លែងគាត់គេងគាត់អីហ្នឹងបើថាមនុស្សខ្ជិលអត់ទេមុងមិនដឹងសាបបើអត់សាមុងសាយទេបាទអាម៉ាអាកុងតាដេកអាដែលចាំបាច់ទៅសាមុងសេះអាល្ងាចឡើងមកចូលហើយបាទភួយអត់ទាំងអាលោះអត់ទាំងបត់ទេព្រោះជួបពេលឲ្យចូលដេកអាចមិនគង់លាទៅដប់វិញអាដែលចាំបាច់ទៅអាលោះទៅបត់ក៏ប៉ុន្តែមនុស្សឧស្សាហ៍អត់ទេមើលទៅគឺថាស្អាតបាទអញ្ចឹងកណាខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាពាក្យថាស្អាតបាទយើងចង់សំដៅទៅលើថាការរៀបចំរបៀបរៀបរយច្រើនណាស់ហើយរឿងហ្នឹងមិនអាចយកការខ្ជិលមកធ្វើបានទេតើតែចូលឧស្សាហ៍បានធ្វើបានបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងចូលថាតើឧស្សាហ៍នឹងវាបានអីទៀតឥឡូវខ្ញុំចូលដល់រឿងទី3ចុះខ្ញុំថាមនុស្សឧស្សាហ៍គឺមនុស្សពូកែហើយភាពពូកែមិនអាចយកមនុស្សខ្ជិលមកធ្វើបាននេះខ្ញុំឲ្យឧទាហរណ៍ថាយើងចេះតែជាពិសេសគឺសហគ្រិនណាយើងចេះតែយើងគំរូ Bill Gates គំរូ Steve Jobs ឥឡូវនៅ Facebook គំរូរបស់ Mark Zuckerberg ប៉ុន្តែការពិតយើងប្រហែលជាអត់ដឹងថា Steve Jobs Bill Gates ហើយ Mark Zuckerberg អាសាប៉ុណ្ណាឧស្សាហ៍ប៉ុណ្ណាឥឡូវយើងល្បី Jack Ma ទីយើងត្រូវទៅគិតថាអញ្ចឹងយើងសួរវិញតើ Steve Jobs បង្កើត iPhone របស់យើងប្រើប្រាស់ល្បីពេញពិភពលោកគាត់ជាមនុស្សឧស្សាហ៍ឬមនុស្សខ្ជិលប្រហែលជាយើងទាំងអស់គ្នានេះអត់ទាន់មានអ្នកឧស្សាហ៍ស្មើ Steve Jobs ទេបាទខ្ញុំគិតថាអត់ទាន់មានទេពីព្រោះ Steve Jobs ដោយសារតែការឧស្សាហ៍ព្យាយាមហើយដើម្បីឲ្យគាត់ក្លាយជាមនុស្សពូកែគាត់ប្រើពាក្យមកឃ្លាគាត់ថាបើសិនជាអ្នកស្លាប់នៅថ្ងៃស្អែកតើថ្ងៃនេះអ្នកត្រូវធ្វើអ្វី
chứng Steve Jobs còn rùa tam tư sở đây bò mà hát mạng quân thi tha rùa hỏi đôi chỉ nẹ trâu sạp nợ ngày sáy riêng nội đôi chỉ nẹ trâu rùa chỉ riêng rồi hồn chứng cứ miên này tha đam bây bờ phép bờ cái cứ đạ ca ở xa phía dưới cứ thơ ca thơ là hốt đo thật dương tâm mục lên rút bắt dương xâm ra bọc lên mà nút na cả trâu ca xâm ra này cơ phân tay mà nút chứa xâm ra cho ra chừng thơ hay mà nút hổ xa thơ cho ra chừng xâm ra thật bắn đất này mà nút na cả trâu ca xâm ra này chứng dương mơ nẹ bờ cái hay dương mơ tôi chạc mà vì bố xanh chứ dương mơ bố vọt chạc mà lúc ôi lúc nè na kê tôi bật quát khai chứ mà lúc bà cái đại dương ai tầm lấy cục này à mà đừng là ất thay bà cái đó bà nâng mấy cơ bàn dương tha nè na tao ở xa mà con chỉ con xam sắp cả lô đà bây tên này dây dù môi chôn bò đà tên nó ổ tái là bị bà cái con hay xam sắp cả lô tao xam sắp cả lô máu hay chỉ rõ thằng ngày đà bây riêng nó chết phía xa ông lì hay dương mơ là dương xua bên chị bà xe phôn phôn cho mình dây đơn mà nông trái này nhầm dây cái dụ bà chôn chứ phôn phôn ná đây là ai chỉ con xam sắp cả lô tao mau riêng rõ thằng ngày nè dương rõ ngay đi đơ tà pi rôi mái đó dương mình trong đơ phong dương chân là hốt đó khá nạ pi rôi mái dương ngọt đơ phong và tôi bây chỉ dừng rồi khơi nha công ao chi đa ở tới đầm bay sọc của phiệp lõ công ao phật sa phật tài tới sọc của phiệp lõ vẫn đại dương mưa đại rư do tài một phật thế rư do sa một phật đại dương thạch đa ở sọc của phiệp lõ thế ở thế dương sọc chất chi hay vừa xuống chiêng vừa lên chiêng hình chẳng dương mưa là nẹo phụ cái cứ chỉ mà nó khổ xa và hai bên thân chỉ miên bò phổ na rô khơi mà nó đại ọt miên ở xa xây sao hơi và cái chui prap nhom phong nhom chẳng liên sốt tạm đại hay bậc nhom ọt đấy vay ở ngót có nhom ọt đầu đấy buộc nhom chưa tha mà nó đại cú cái ủ xả dương ưu thì họ đôi bay đa chiết bỏ mấy căng Benjamin Franklin này chứ riêng school sala riêng ban đã bay cho năm phần đại khai tới chiết bay đa chiết bỏ xả rót đầm rịch hơi khai chiết nè cho hạt lệ kha bạc cả ở para rót thom mà nuôi bỏ xả rót đầm rịch chiết hơi hơi bị chăng lo lại riêng thanh ti bay của che che mà lại nè đại rô khơi à đánh cái hao tha phát tập phút tuần tre băng nâng cứ đầm bông kia nó không lộ nè đại rô khơi ca chầm long à kia sơn đi nâng không chầm nâu mà nuôi rô khơi đầm bông kia nó không lộ nè đại ban áp thì vót cay làm o vì say bọc để ao miên sập phơi miên ấy prao prao nó không lộ nâng cứ đầm bông kia nó không lộ hãy chân dân xua là mà nuôi riêng thanh ti bấy nó bấy cả bậc cay mà lại vẫn là bây giờ tao lọp từ mới Benjamin Franklin mấy cứ nam miên này thà usa nè là hộ đào cọt cất thà bớt thân chỉ cọt ọt đầy bán nè cọt ọt đầy thì cọt trong thưa cả đòi ọt đầy mà cọt treo cà phê để đầy đòi thà đang phê nâng thưa cái lan cao đây cứ miên này là sầm rạ mà phèn ơi tao sầm rạ hãy đăng luôn mà thà thưa cả tiếp ngược mình phơi thiệt chân nhom sông châu tới tị buồn chân tham mà nuôi hồ sa dụ về giật từ sát thưa ơi phải chia chiết khmai miên à dụ về mà miên sọc cà phê là o mấy nhom dây sọc cà phê là o vừa phốt lô ao buồn phốt tập po tẹt buồn bậc cá cứ à dụ bản nã sọc khạ bộ lẹ chân cà phốt à dụ năng sọc cà phê maintain ai lâu chừng mùi khía vận tải ai mà lâu chừng mùi khía phố mình bậc cao thà sọc cà phê là o à dụ về nhỉ thì phố phê khác mà nuôi khác sọc cà phê là o tại vừa phớt lớn vừa ngọc chậm chân mình bậc cao thà sọc cà phê là o à dụ về nhỉ vận tải bờ mình nuôi hồ sa phía dưới cứ chỉ mình nuôi đây là dụ về chưa mình nuôi đại dụ về phố cana ta mình nuôi đây osa phía dưới chỉ tu tới Obama thà riêng cai nó cứ thà thọt đặt đuôi chứ mà đôi cụ thao chăn đọt thà đại nhà chia woman trên rồi phía bấy nhom ấy cái cho lắng là cụ ấy bà cai thai riêng đấy nhom thà ot cặp vợ nhom mặt bàn thai tê tại à ca osa phía dưới bọc nhom tê bây mà thai riêng rồi nhom mặt bàn từ thai riêng này chứ nhom mình đại ban kết thà ốc nhom treo để xa rú riêng bài nâng ao vì xa đâu vì sẵn ha cầm ao thoát mấy ọt ban cần chân thế cầu phần thái a ca khất khom prang prai nhổ xa phi riêng rồi ngày đức việt phơ ao dương rú riêng nâng cứ việt xa xóm mùi tiết để nhom thà cao pin sốc cập hiếp mà rương là dụ vén cứ thà mình nuôi hồ xa vì miền là dụ vén đồng thà ca nam mình nuôi hồ xa luôn nấu cứ miền được biết á à vậy đại dương kết thà bậc tục đã tới ai miền là cục nặng mình nuôi hồ xa bóc sai bị phim tôi thừa việc phim tại bởi mình chớ chạm rừng nâng cao sân mà mình toàn ấy phải tụng nâng sân vẫn bởi mình xa ở đây nhưng ưu thò mình chớ khơi bì phương nâng chạp đàm ở xua lại bà công tạ khơi bạch bì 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 là nà bì là nâng đó bởi vì mình toàn ấy phong tụng nâng sân đó bì là mình xa ra ở đây thừa hỏi đó bì chẳng ọt bà chôm của thế này mùi tiện mình chớ chi mà tô răng lên xí ấy ơi bạch toàn thứ đi nấu chi ban chi sân vẫn đó bì là mình xa ở đây chỉ liệt từ thơ mà tô ở hỏi mà nó chớ là ọt vô mà tô từ thứ đến coi phát phần này mà nó ở xa vô mà tô từ thứ ọt phát thì đó là phê quạt phơ tới mà tô quạt miền này tha ở thay toàn ban là ó răng thi ấy chỉ chẳng tới quạt chỉ cứ ọt nghe cái chuột cột này hay đó là phê dương chớ ngày muối mệt liền tới chọn nó răng ọt xí thì lại lục bọt có ngọt rằng bạn chớ ngày dục lấy mà nó chớ vì nó mà dục lấy hay là dục lấy thì mình tầm đau từ lơ thà sốc phiệp một mốc cái từ miền này tha cá và chôm đường cột nặng thêm thêm chờ nè đợi đợi xa thì cá chớ chớ ô cá mình dục chặt tục đã bỏ dừng muối tiết chồ đò đường phiệp miền bản nhóm cái na nhóm anh dây tha nẹt ấu xá cứ chỉ nẹt miệt hay nẹt chớ mà nai khai chỉ nẹt miền chân ngày ní hiệp nhóm cái na nhóm dây tha nẹt đại ấu xá cứ chỉ nẹt miến ở trong thầm đáy tôi lưới để lưới mà một miến đâu mà tha miến sốc cái phiệp lo chân miền đây tha tranh tiểu xả
hay nẹt đầy ảo xá đấy bạn phơi nẹt miên sọc hiệp lò miên chấm nẹt đằng chân miên này tha tôi là nẹt ảo xá bạn miên chấm nẹt đằng nẹt chớ bọc chẹt cò chấm nẹt đằng miên nhiệt mật miên ca cơ sở lạnh rob an bị nẹt đầu tây trà tôi là nẹt ảo xá của ảo xá từ chuột kê tâu ảo xá từ rô kê tâu mà ảo xá đánh tu được sập xua nom kê tâu ta là bên nẹt chớ lỡ na mình mau rồi anh mình được không hoài anh đang anh đâu thế hai mình mau hay đặc biệt chân nó công tha đó lôi cò bà nâng này xôm bay ta mất hẹ nâng cỏ cò này hay mà nuốt chơi nâng cứ cò mũi tiếng cò tăng số phèm một cô thì hay mà nuốt hỏa xá cái miên số phèm một cô hay à miên số phèm một cô lấy thông chiên ở bài bài chẳng thông chiên ở bài bài chẳng hay nhưng mưa ai ta mà nuốt chơi chỗ mình ở ruộng nào mình miên số phèm một cô thì nhưng ụ thì ho tham miên số phèm một cô ấy còn là trôi có bài mọt soi hù cả thằng minh mình đâu không được chơi lắm cả phần tay mà nuốt hỏa xá ở thế ô kì bài giặt na thay tôm khăn mọt khăn khôn kì ở ao miên khăn thế này hay nhưng mưa mà covid đọc bấm buồn đấy nhá nẹt đại sập nâng cứ sất ta cô nẹt chơi chỉ cô đau bọc chấm ngư covid đọc bấm buồn bằng nẹt ở xa ở toàn miền nẹt sập đời covid đọc bấm buồn mà nẹt đấy xong ở lục yul mà nút đại ban sập mà liên vào môi sai nẹt nó không lục nấy cứ sập tại mà nút chơi hay là mà nút chặt đấy mà nút chặt nhưng ở bờ tô thằng lục chơi lại đời sai chặt là hơi vấn tay mà nút đại nó không hay sập đời covid đọc bấm buồn cứ mà nút chơi còn đau luôn ở thoát cửa tư cửa tro từ miền à cara lơ chim từng nôm và em hay sập miền chấm ngư sụt ấy hay sập ban là covid đang chụp lọc máu về si phơi mỏng vậy người ta ô nè buộc chân lành đại mà phết chọc đào bên nhà xa rụp riêng đôi khi đôi được gù ra than ấy thế mình đây dương chọn ở dương miền covid mà dương ấy có vận tải bờ miền vợt ấy u vi rô cả lại sầm lạp bật khơi nhỉ bà vi rô cả lại sầm lạp bật khơi chọn tàu bầm phanh suốt suốt bật khăng chọn tàu bầm phanh thầm thầm bật khăng chọn tàu bầm phanh phong co bật khăng thơ ớt chính nâu ban tập đi bây giờ tết covid tha anh xông lia bạn ơi anh ở hiền nâu đi và ớt hiền nâu đi chương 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 vậy tha cá bớt hương ở xa miền bàn cao bị thay thay một thiết cứ thay rừng miền trọp nằm mà ô nẹt miền cứ chỉ nẹt ở xa hay nẹt ở xa cứ chỉ nẹt miền đôi mình trong lơ về đường Benjamin Franklin quạt cò nè lúc ấy mà hay quạt côn ti đọc phẩm phân liên mà cua xa môi đại covid côn đọc phẩm phân nẹt nó hay quạt côn ti đọc phẩm phân quạt cò men đen mà bây giờ vậy cả hai thà côn phẩm phân thì pi thì bay tiết bà mà men chỉ côn của phun đam nó tiết này hơi xong bay ta bong luôn anh và cao nâng cô phân bằng ban nó tiết này trâu chỉ hai phần nia cho vẫn là tiếp bóng phốt đôi xa cao xa phía dưới bắt khai từ chuyện nhà miến mà cro so phần tay mình khai từ chuyện mình xong tiền cái bay từ chuyện mình đo tiền rồi kia được mình cứ nói xa để cao xa phía dưới mùi tiết cho đo thì của mùi xong tôi hiểm lườn tích nha tí bộ mũi cứ ca chưa tục chật nhom cái nát nhom ban này dây nó không trai cột thò một năng mình nhảy sạ sạ chạ khăn tay cả tình yêu cá bớt mình nuốt hồ sá cua chỉ tí tục chật bay mình nuốt chớ cứ mình tục chật thì dương ô thì ho thà mà đá ở bốc á môn tranh tao ná trong phải đâm cồn đâm thò chui mưa ấy mùi xua thà quạt tao phải đâm mà cồn chớ lại cồn thà quạt tập phật nam mà côn ở xa ấy phù à côn chiếu lọt hiền phép thì phù à nâng phép tới với ớt thơ ụ thì ho tha côn ở xa tập phép thơ ở lâu mai ăn đâu thế nó côn này nhờ xong đành tê mới đầu mê hổ phiên ấy chăm chui xa khó ao ao khó tự pháp và có thể pháp để côn ở xa ấy à côn chiếu lọt pháp thì vì phù à côn chiếu lọt nâng phiên tớ xa âm tớ nâng tại bởi côn ở xa cứ thay cho chật tục đạo mà do chất tục đã hay chứng biết bậc cao đời miên ca chưa chị à lâu nó không sợ tha ban vĩnh nó không sợ tha ban vĩnh nhưng ông mà thả lâu dân rùm rùm khi rô xí chỗ hôn khi rô xí chị tu tấu ai ta khơi nó na kê chỉ muốn hồ xa phía dím dân chua thực chất có thay dân chọn ngồi quạt phơ xì ồ vì phố dân đang tham mà nó không sợ xa phía dím khó mà thế chứ nâng này chân dân ai bậc cô ca chưa tục chất ấy còn tại tôi đối với một nông trần ông đang miên mà nó mà nẹ nó chưa mà ai ao phơ xì ồ bàn thế anh ấy là lê cái ọt mà chẳng à ca chưa tục chất nó gọn mìn mà hay nó không cầm hôn cái chẳng này chấm phô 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 này thôi ca ở kia chấm chun thay một tình bơ phô phô nó xa chia giếm phô phô nó tổ tù bàn ca chưa tục chất bì mì hay bởi thân này phô phô chân hay phô phô kết thang thơ mách á bởi kì mình tục chất anh dương chết ta kết tha thơ mách ao kì tục chất dương bởi dương chân lô cút mình rui hay ao kì tục chất dương à mình ớt tê kì ở đây tục chất dương bản thì hay bởi thân chìa mà nó hồ xa chia giếm mong vòng bay châu phòng phân cả lạc mà đòi mong pram chênh về nâu đó mong phổ mùi bàn về chênh ca nghe ôi thơ pram về thơ bàn bọt đọc hơi hướng nam mình tốt chất tại bộ Obama thì bà ôi thơ bay mùi màn bàn nâng chứ lúc cú lúc ở bình chạy mặt đất cuối mình lý lúc thà mà nó khổ xá nâng thế chai đọc thơ bàn à mà nó chơi chai đọc thơ bàn mùi mà nó khổ xá chai mùi thơ bàn đọc
đấy nhé. Chẳng cái tốt chất á, cái sợ lắng nhá, nên cái chẳng khiêm châu lo lượng ca cổ rục mà ca cổ rục mà nó dưỡng về khắc ca bất rương ca cổ rục việc ca chanh bị ca ra phía dìm bao dương tê nâng ụ thì ho thà đôi lục cú ho chăn đọt thá ụ thì ho mộng mong tới là thủ lục trăm thủ lục mà lô cả lớp tụ tuôn ban ca cổ rục sân tạ tha pi mạnh trả than chết mà tầng nẹ tôi tầng nẹ bật chung tầng nẹ thông tầng nẹ miên tầng nẹ cro cổ rục tầng ọc hay xua tha miên sấy nè oi kì cổ rục bà tha chấm này đang có đôi mần mèn hay bà tha lối ở đó mèn điện hay bà tha tầm nái nhọn mèn điện chẳng bởi dân dây bị sạc ở đây phố mặt miên anh dây mùi kì đi mà hay bởi dây bị mũ lực thốt gọt miên anh dây mùi kì đi bà nà hãy đây bàn kì cổ rục gọt mà hay mình thấm đây kì cổ rục phở ở phụ nhóm bàn đi hay dân cổ rục gọt chẳng xua ra cổ rục nó đời xài việc khám ai dân cặp bất miên việc bày mặt cổ rục cao tất khai chẳng bởi nụ dân cổ rục mụn bởi tốt mà cao tất bởi tốt mà khai dương cổ rốt cứ cáp bất dương cổ rốt bẹ lì cầm mà cổ rốt ca lẹ bằng vì ớt miên nhà na nghe thôi cao đôi con nâng ớt miên nghe nhà thôi cao đôi con hay rương đi mà na vô một nẹ chân mà thôi bàn đi cứ gửi xa ná bàn phơi rương đi bàn chân cứ dương cổ rốt ca lẹ bằng ca ủ xa phi dìm bỏ quạt nâng hay đào bê phót bì cổ rốt tức là lấy cái kêu đọt cao cao đọt nó mong nâng mà ngay bây giờ đọc màu tớ cắm bị thi tớ bỏ vô sấy kì thơ thật khá tớ la tớ bây màu nó kì rô nẹ chô luôn mình trong bàn thôi thế chứ bà nẹ xâm rộp xâm rộp khá oi màu xâm rộp xâm rộp tớ mà màu có tha hót tiết anh đi màu xâm rộp xâm rộp bây giờ đọc màu mà nè anh bà hay mình thấm bà nắng thế mên nẹ xâm rộp xâm rộp ná ca bớt mình mên bờ bờ quát tớ mên chì moderator tiết chì organizer and moderator tiết mên nè thà riêp chom phong xâm rộp xâm rộp phong tiết chẳng hót khá lăng á nè hót khá lăng á hay ca tổ tuôn ban ca cổ rốt nó cứ đào xa ổ xa nó ngay ổ xa nó hay cao tạo lớp cái cao đào bê cái cao tới cái đào lưỡng mùi thích cái khai đôi khi nhóm nó ọt máu nhóm khai vì chỗ đó khai chật vậy nhá, nó bê để dương ổ xa phía dưỡng thôi cái cổ rốt cái cao tới cái khai chật dương nhưng mà dương mình tạo đừng cao thế mà đừng dương mình châu ruộng đừng cao thế mà cô dương tao bảo bạ sẽ còn từng dây mà mau không hay bảo quạt phẩm hạ mà nè anh đo phẩm nắng hay cho dương lẹ băng phẩm nắng bởi cất thấy dương lẹ băng màn ban đọc hiệu rồi này ca lẹ băng bọc quát nó nè chẳng biết thưa ôi bởi ca cổ rục nâng trong cổ rục trong cổ rục này ca xa phía dưới bằng ca ban mùi tiết cứ đây sở lành bạn cứ đây sở lành chẳng chiếc bị xe cứ dụ bởi chuẩn hay nâng khmê khmê bởi trong tổ tuôn ban ca đây sở lành và trong tổ tuôn ban thì đây sở lành đã cao xa phía dìm ở khai tư chìa phát này mùi nây trả rắc và rưu cơ DNA nây trả rắc rồi bỏ dương đã cao xa phía dìm chô tư không DNA nây trả rắc rồi bỏ dương dương nâng tù tù ban thay cái đây giờ lành dương ụ thì họ tha mọc tế ai cừu nức tư riêng lửa nghịch bất ai cừu giờ lành ụ thì họ thật bật sắc với nhé hay đã với bàn dương dây tha mọc tế ai cừu nức tư riêng lửa nghịch bất ai cừu giờ lành vì bố cừu khơi sắc đang ở xa nâng đó là bây giờ ta ớt màu riêng, mẹ rõm thân nực mà vì tao nà, thổ ẩm ban nên lực tu đủ sạp bố tu đủ sạp mai ơ ta tê tiết tha côn mạch bàn ớt màu riêng vì cao đây mẹn, tích vì chư thì đăng ôi côn bọn anh lộn hả, bọn ơi bọn anh miên sầm nàng nà bọn anh ban côn lộn hả, côn nâng khua ơi sở lạnh nà thính à cái à mẹn côn kia phó nó kia sở lạnh chiêng à côn sẵn là sở lạnh chiêng côn kia tiết đời xác cái khứng khmênh nâng là xà bọn nó bọn ma ta bởi thân thì kh ơi à bởi thầy chia ruột mạnh ơi về mà riêng thân ạ năng cao ban đó chưa là phần hiến nà nông vô ớt cao ớt mỏ nè ớt cao ớt mỏ bốc cái lớp cơ đôi chân nìa đây bởi thầy là thầy chọn ơi mê giờ lánh ở xa tớ hay bởi thân gì dương chưa là chỗ bốc cái lớp chưa là chỗ hay dương cơ thắng bởi thân chọn bàn ở đây nhảy mê giờ lánh cho chất dương với đôi chơi ca bởi thân năng mai khai chơi ca bất vô dương thua rương mình bất thầy nữa mấy tao ca bất cả chúng tôi là lục lưu sầm bát đại ban chạy làm lễ vì quân ở thọ rồi có quân làm lại này phía bù sạp chơi yếm việc bắt đầu đồng phan ở dương giang chơi đàn chỉ phải xét nó nít lục ban chạy làm lễ đồng phan bầm bảy
đại Ê-bà-ra-văn tùm vấy đầy tựa tùa bàn bì cao sạp chơi giếm. Cứ tì mùi thơ dân miên sọc hợp hiệp lỡ, tì bì thơ dân sát bát, tì bây thơ dân khai chìa mạng nụ bà cái, tì bốn thơ dân khai chìa mạng nụ ai dụ vế, hay tì bàm thơ dân khai chìa mạng nụ đầy miên trọp sầm bát, hay tì bà mùi thơ dân khai chìa mạng nụ đầy kì chưa tốt chất, tì bàm bà thơ dân khai chìa mạng nụ đầy kì cổ rốt, là hô đo năng cao khai. Hay năng tìm bằng bấy cứ thua ở khai chứa mình đại miên kì xa lạnh được có miên cái đấy xa lạnh cả là chúm kết thà đầm lại bấn đi ai nó mời mình ưu xa hay vừa còn mình ưu xa tới còn năng bắt bóng tàng bằng bấy đi trong cái này trong trang rô tiện đây là xa manh vô một ra thà ta trái cô thua rư dừng hào thà xa chạc khăn tì cả tình yêu nâng vì hai đấy bạn dừng chặt tục thà thò nâng vì chỉ thò cổng pool bạn hay miên tay mà nút lùng đập cổng pool bạn ai miên thò nâng bạn và ấy mà nút thò mà đá mình ai miên thò bay nâng cổng pool nâng bạn đi bộ tài can arab ta cổng pool mà nút nâng đại can bán tàu cổng pool này mà nút thò mà đá tàu đo cổng pool nâng đi và phố viết của bạn là ông thò đó là vì pro ưu thì họ đôi tiện thà sạch chặt nhóm ban ban là đành miên bị mà clear để trong trang chạy làm lệ nhé trong trang chạy làm lệ thà thì thà bị đây của họ của bạn chậm vẫn bị bất ổn của bạn chậm nhưng của họ mà nuôi dưỡng bệnh dây bị bất ổn của bạn chậm ta bệnh dây bị của họ nhưng theo tuần tinh rồi chậm mua là hết khai dương dây phải kê mà đong tiết tới việc khó năng vẫn bệnh thân chỉ dương dây bị bất vì ở ba ba trăm thế bộ tôi bây trăm vậy chẳng mấy không biết đâu tập vật bộ ở ban của họ phòng hay là cana dương vậy của họ kế tôi là bật tiền kháng à mà hay dương cho nam mơ mà nuôi dây trăng ấp tiền đây còn tay bên này đang dây của họ tiền à mà thế xong tôi hỏi cana trong vậy chẳng mệt mình đi thằng này đang dây tiền giặt nó thằng này dây của họ ấy còn là còn tha chia smart ở đấy vật và cốt cứ tha mà nuôi đây dây của họ tiền giặt nó mà tiền giặt nó đôi nhà bao kia chẳng phải giặt nữa, bữa nay ăn bao kia trăm bảy phải giặt đi. Vì pru dân tàu đời small trắng vừa ăn trăm bảy, tàu phải giặt đây phỏng cho mặt bàn mà lùi mà lòm đây phỏng này. Cái vấn đề này đây mình small trắng tàu, tàu tàu phải giặt thấy con phải giặt nữa. Khai kí khơi, khai kí đắng, khai kí lư, ô với ăn bẩn mà vì có họ. Ai chẳng thêm trong bị chẹt clear mình là vinh hà cà bứt, bịa của họ dương bị bạ chấm, hay bịa bứt dương ăn của bạ chấm thì. Dây của họ và bạn trong chăm nè, tại bởi dây bất ốc của bạn trong chăm thì mùi tiết khi ông cái này khi ông trong lực rừng bịa thật sẽ chạy nâng xong thay cáp bất khi ông dây chanh bị ở bật thaym bị lưu chia vô men trên sụp hiệp đây là miên bật xa hàm bánh mình khi ông trong tàu được biết đôi chìa ca cực cồng sở thả bàn mình và ca thơ ao y ông gặp hiệp rồi bỏ dương bàn lộ bật xa ở mình dương ưu thì họ thà rừng bịa cáp bật cho cái thà cáp bật ca thơ ơi bảo sao lãng đam chênh bị ca từ tù cáp bật ấy mê đăng nôm nó không sở tháp ban đây là mình riêng chùm ra nó cứ thà quát cứ chưa mở nốt đây là mân prôm từ tù cáp bật thà khuôn anh ọn ấy chẳng khi nhóm xong thèm bịa thà khi nhóm mình thà sạch chạy đi nhưng nhóm thèm bịa thà sạch chập hiệp nâng ụ thì hò thà dương ban lư rươi rưới kì miên bịa thà sạch chập hiệp của bọt thà sạch chẳng miền đây thà rương nâng việc ban cao lăng bất dương trâu tổ tụ rộng cao bất nó không sợ tháp ban bao dương chẳng này bởi dương trâu rô cao bất ở khơi thà bởi cao bất dương bất chỉ sau y mẹ dương trâu tay thơ áo y sơ mắt tập hiếp bao dương lan bởi xa lăng bởi xanh chỉnh chẳng thế bởi dương mình tổ tụ rộng cao bất dương ruộng nâu chủ mùi nâng ca mình bất và thấy bởi xanh chỉ dương mình tổ tụ ruộng nâu chủ mùi nâng ca mình bất ta miên chùm nói nát đây ai thơ ơi bởi xa lăng bán bởi năng vừa ọt bất phòng vừa ăn bật phong chân dương mình ai thưa vừa sao lang bán thế bữa đây dương thưa vừa mình đang thấy vô ấy mà thưa à đang vừa ăn bật phong vừa ăn mèn ten phong vừa lên lên và hay mùi tiết bởi chia smart ở đây với dương dương ai miền bịa thả bịa sạch chạ nên dương dễ ở sầm anh mùi tiết dương thả tiền toát tiền trống hay smart trống tiền toát nãy đã tiền toát pel về liền ấy cứ menu miền sạch chạ phep từ lơ pel về liền mà nâng mà lúc đấy ai miền ca cướp cồn pel về lìa bạt lọ hay giấc mơ mà lúc ta cao na ót ót sạch chạp hiệp lơ pel về lìa cứ miền này than nát bọc bịa hay đào pel giăng rô xi giùm môi cất cái mèo rom thằng bà rô biết khát pel
ở bà mà lên nạt mong đọc mùi cả là hai bàn màu đó hay dương côi trăm em mấy hình năng tấn chân mà nuôi nắng cứ khoác để chạm hiệp tên bởi lý nâng và tốt mà dương dây bị rương tiên trống dương ai bảo bị thà mày dương bị sỏ mạnh bọc mày dương thà mặt ná mặt nâng chân bên này thật khả năng dương dây mặt ná mặt nâng dương chân tầm đá thô bà nuôi nắng tiếng nâng chí bà hay bởi nó khăn ông bọt cho một riêng bánh lúc thân dưới một thà xong đây mình tiếng chất là yên bài bù l phụ cáp bất à xong đây mà dương nâng cả nà vì ọt tiếng chất dương nâng vì là yên vì bài bù l và nâng cả nà bởi xong đây dương nâng vì tiếng vì thuốc ở chất dương nâng vì ọt là yên vì ọt bài bù l hay mình phê khá xong luôn vô hà khá nhóm cả nà nhóm mình chỉ nẹ chè đằng này thế phần là mình phê khá lùi bị bọt cho một riêng mà bánh thế vô mình chỉ nẹ đây chè ăn thua ăn thơ thua ấy thế đời xa vì mình miên cầm rắt bắp và thô ai tự riêng thô bán vẫn thế miên cầm rắt xa lập bác ai tự riêng chùm riêng bán hãy xem khơi bà cọp này chá đâu chá đâu vâng ạ bà cọp nọp bà cọp này chá đâu chá đâu á đôi mình tích nó thà xong đây mình tiếng chất là yên bài bà rùa hãy xem rô năng nó kết xem khơi thà mến mà nó hỏi ta dây ọt tiếng cư mà nó năng chất với bài bà rùa lắm vâng ạ bà bố à chất viên nó nẹp bà chia xong đây hà xong đây nó vì chùm rôn chất nó ở căn là thơ chăng thay tiền chăng ní hướng bị thà đành tiên tọt mà hay miền bê khác bị khăm ai dương mùi sầm anh tiết thà mà anh ơi bậc căn bị sạch chạ tính đó và bị nắng dương pra tu tâu à bậc căn bị sạch chạ mà miền đây thà dây ấy ở thơ năng mơ son là da ơi thay mơ nè bà đang trôi tới chùm riêng tiết là son là da ơi thay và dương chỉ tu tâu nè đây ọt bậc căn bị sạch chạ nắng là về son là da phân vừa ọt bàn thay về son là da hay ơi một bánh thầu đó là phê xoăn là da ọt ai thái vì bắt là sạch chạp hiệp hay mùi tiết bây giờ này là không sạch chạp hiệp nhưng hào thà sạch trống các bất xung khăn á vì bố hờ rừng sạch trống đi vì chỉ cố ca mũi thưa ơi mà nụ tụ tụ bán chuộc gì bởi nó không ai chi và cắm cho mà anh dây thà sạch trống cứ chỉ đàm tuần hay đàm tuần đồng bông thiệt mà nẹ đại chạp đàm rô xí tụ tụ bán chuộc chí mình miên lôi thế và cứ smart trăng nâng pil bỉ lia smart trăng nâng bẩn u smart trăng nâng ca nghe và căn pịa và căn tầm đây nâng ban là o đó là pil chẳng tới cái khơi bẩn u nâng tha chẳng vậy thà kha bờ đã lôi tới kha ọt tới đại bố bẩn u nâng thưa đòi smart trăng ọt vô lôi dương từ thưa tập đây vào ra thì hay tôi tới vinh bờ sân chỉ dương bẩn smart trăng cứ miền đây tha dương ọt miền đam tuần rừng bò này nâng này ở miền Nam thôn rừng bòn hay khi nhóm cái nào khi nhóm lơ tưởng môi tiếp nhóm thà mình nuốt smart trăng prau phẳng mốc mình smart trăng prau phẳng đây cái mình ao lôi tiếp nên bên sân chương smart trăng chương prau phẳng mốc bàn cái khoản đặc khơi mốc dương nó cứ việc khăng chương phẳng đây tiếp cái ở mốc bàn nó anh hiền ao chạy rồi đó là pel nè đây mình smart trăng căn phẳng mau tiếp tụm tôi anh ở miền lôi này từ đâu từ nào ban đâu từ chẳng miền lôi đôi khi nến miền múc kì ỏi lôi có vấn đề nè khá mà đành tôi tạm miền phong nâng kì mình chọn ỏi lôi của kì mình chưa thả ai thử bản vấn đề mà nước đại bất mà nước đại smart trống kì chưa thả quạt thử bản hay mà nước nâng bộ mà thả bật phơ mình bán kì miền sầm an để chặt tiệt nâng kì miền sầm an để chặt thả nó cứ rồi quạt đâu vô mà nước nâng việc bật việc khom ỏi nâng hay lực lên nhỏ quạt đâu nó cứ rồi đâu bởi quạt xong bởi dìa bởi dìa là quạt đâu quạt ớt của họ chân thế mà nó đi bởi miên áo dương này mau bị ớt thế chứ chân miên này tha nẹ này smart trắng cứ tổ tu ban sở man này chất năng ca nó cứ bị nẹ đó tây khô ha khô ha và này ca này thì dương mình smart trắng công tư sừng khâm tha kê nó cứ kê dục chút vì miên này kê sọp miên kê khnanh miên này kê chọn đạ tiết là mình thế kê chạm nhọt cục đúng không bởi mà thay bởi thân dự đo cầm rất á tại bản thân chỉ nhận đặt lọp smart trăng và tụ bây chỉ quạt ra chơi hay là hốt đau thay vào chôm nâng hướng cục chứ vậy có khi ở đâu quạt cho cục đấy của kỳ rô vị thi để ai lược lên tôi hỏi mà nông đang bàn của thằng kia tham mà nông đang smart trăng nè hay là vây còn là quạt miên cổng hồ mà đong không chỉ vứt hay đây bàn dương trời vô tự tụ bây đong một lần con tay mình nước bọc lấy cứ cái miên đây là cái cung bàn là đong ngay cái bụi nè mà anh nói thêm cái nào thêm tẹo con một đường smart trăng chỉ cô ca thì mùi bảo rương để trai cô thò nè ai tí bí cả na khi lơ cường khăn tì khăn tì chỉ tu tới dương thọp lư tha bịa tha khăn tí chỉ ở lăng ca rồi bọn nẹp rải rồi cờ dân sầm rải mà vĩnh tha mà nút đầy chlát cứ chỉ mà nút đầy ọt thấm một
hay nó không lục này ở đây là miền mà nó chlát ná mình ọt mất đi bố bờ ca đây mình ọt mất mình ai chlát bàn đi dương ụ thì họ ta sơ chlát sơ bờ cái miền đi thao ọt mất ná to su riêng ná khom riêng ná bàn khai trên sơ bờ cái vừa mình đây là khơi miền sơ hãy ná đa ta lên bằng họ ta mà tô lên ta kếm hay xếp ta khai trên chi sơ thì tê ê lệnh mối nhóm khách hát đôi ọt toàn khởi nhỉ bố nâu thả kia nhóm khởi đầy dương vô nị sất nị tê ê để bà lọc bạn đột chọp nị tê ê rồi ngay cả bông phơ ca nó nâng pi nẹ đây hãy nhóm cả nạc nhóm khơi chơi rắc lo hãy khmê khmê nhỏ nâng cứ su mên đen khmê nhà dụ mà phê chân nằm mà phê môi chân nằm bần bằng dây bị phơ ca su chiên nẹ đại miên bọt bị sao ca nghe đọc chân nằm mà phê chân nằm cả lo mà tiện đời xa ta cứ tha quát chuyện khmê môi để khắt khom nó không ca riêng sốt hãy quát mọc rạp nhóm thang phủ nhóm không riêng nó bộ bạ chiên thơ ca năng chung ấy nên, nhóm chung ngó bong bong đấy có thơ ca mong phải ăn mong bộ môi chanh từ tiệm bàn sao bạ ấy nhóm quy riêng đầm bay bà long chân nè kê nhóm riêng đó mong đọc pi mong mùi mà long là thế đó nên. Hay bộ nhóm riêng bán hay bộ thơ ca đọc pê mong phải ăn mong bộ môi chanh từ tiệm mẹ rong tạo vi sư rô pê chắc phụ bà vi sư rô pê chân bàn là chân khơi thạc ca khăn tê ní vi thơ ôi mà nốt chùm ra đá khát ta thơ ôi mà nốt đi chùm ra hay chân nhóm miền thợ lọp an bộ vót bộ Napoleon Bonaparte cái hào sẵn đạch chạc của vót bộ vào răng tìm mũi Napoleon Bonaparte có thà tế hiến dân trâu ca khá hàn có vấn tế tế hiến đại chân nè bất bộ cót cư tế hiến đại khá hàn hay xù chân khăn tê rư ca to xù ca ọt mốt nít chỉ cút nửa thoa mùi xùm khăn bộ mà nó khá hàn có vấn tế chêu chào chêu chào từ chịa xò chắp prai prul nâng khoác ca to su khoác ca ọt mụt chẳng tại cái đây khá là hàn nâng còn tại ban non mà nó nâng ao bị đi và mà nó nâng ọt si chứ mà đâu còn tại hiên phớ có bàn tay ọt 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 thơ ọt ban châu ọt thơ ọt chọc bà nâng có bàn tay nẹ đài miên cả hai thà ca khăn tì ca to su ca ọt một nâng thay một cái lời khá hàn nâng bàn nóng cư chìa cầm bùl mà nó bật bật còn vì bố bê để quạt đại chất phơ rương ấy môi hói cư mê này thà mà nó nâng thơ đôi lục lưu tay này dây thà mà nó cầm thơ liền liền hơi trong bàn lạc tập hồ mềm tên vì bố thà mà nó đại to su ta ca đại chất phơ cư thơ mềm tên này ọt thơ liền liền và ọt thơ liền liền nhưng mà nó hói ban chia rương ca khăn tì ca to su đi chìa cút nửa thoa môi nó cầm rò cầm rò nè hay bệnh sinh gì dân dây thắng ọt một tơ côn thoảm tơ côn sầm anh nhá bệnh sinh áp tơ sầm anh vận tay ca bất ca thơ miên tây một cẩm pool một nút tây đại thơ ban đại su ban đại trom ban dân ụ thì ho than nẹt khla trom ọt lồng ngôi ọt bàn nẹt khla trom mũi ngay cao ọt bàn nẹt khla trom mũi thì che ọt bàn nẹt khla trom cho mũi bịa sầm đầy kia mình bàn nẹt khla trom cho mũi đang ca lủng bạ mình bàn thế chẳng à rương đây một nút mình ai trom ban đang chờ nữa hay tớ thơ mấy cái tớ đo cầm pool mà nó trom sầm đây nâng trom nâng bịa sầm đây đi quân kia mình bán có mình ai đo cầm pool mà nó trom nâng ca lủng bạ bao ca nghe có mình ai tớ đo cầm pool mà nó bà trom nâng ca thơ đầm nai ngay mình bán có mình ai tớ đo cầm pool mà nó bà thế đấy hay cái nào nhom vậy thứ đức hà ai thằng quỳ lên chừng e lực luôn anh thì ca thơ đầm nai không ca thơ đầm ná trong cái nát trong tha nẹt đầy vi và hạ và hai cái nát trong hơi thơ đầm ná mình đây lư tha ô tiện thay chữ cho kẻ rồi cho kẻ ai chắc giống mà nẹt không cho nó một lúc đó cầm rò chân miền này tha cái nhóm vừa miền nạp hiệp thôn thang liên cài nâng mùi mình nghe chế chọc cho kẻ rồi cả co lông ba ấy thì ọt chân cái này bị chân nẹt mùi á đời xa rừng à ca su trom nâng bàn mùi tiết nhóm cả na nhóm rô xí nhóm kết thả bờ thân chỉ rương nắng kết thả xuống nhóm mặt phơi thì bố nhóm trôi chặt phơi à rương nát đây là một ông thả năng phổ bạ na bạn anh công phơi bộ năng phổ bạ na nhóm thả ơ à nắng trâu rồi nè dừng rô à phổ bạ năng tùy phố ca nam mà nu mà rồi nè bờ thân là cao sập bồn tha mà nè a tha phổ bạ dừng cua ta mà nu mà nè đại phơi năng hơi thì phố cao sập bồn kì bỏ bóng chân dừng mà nè nắng chuột chi hay cả ca na chuột chi lơ mùi lơ mà rối nâng cư miền này thà dương bàn tỏ đo là khẩm bùi hay bờ xanh chơi dương cron là tỏ rốt xì ấy chuột chơi cao sao phẩm buôn lơ mà rối vì ăn đâu khẩm bùi thế nâng bà với nâu khao ông kia thế chân ở ní tẹp bông thì mùi nâng khăn tí không gà không xong chùn và nắng
hay bắt đầu máu cứ trong cái đó bẹp bòn giờ mới đến tiệt thả cắt tình yêu tập lập mà hướng trai cô thò này vĩnh ở quân là lúc mình đất tu cầm riêng đấy đại ban vẫn vô là trai cô thò năng đọc nhom cái nào nhom cá pì khai tổ là cho nằm pì bòn đọc buồn tên đại châu đi bệt leadership đi bệt nữa quát cầu phải vô là đâu hơi đau pì phải vô là tới co nhom cái nào nhom khơi thả gì vậy năng là ở khắng á trai cô thò nữa cả lòng móc nhom thà đi ấy lúc mình đất tu cầm riêng năng thả bỏng bỏng ấy mình luôn cổng pool mà đúng không ạ? Trong tháng được cụ nhầm mình cứ vào nhầm đòi phản ứng này thả ớt đây bỏ bón cứ chờ mình cổng pool mà đúng ấy thả hết đây bọn anh score bịa trai cột thò đấy nhầm thả ớt phong là lộn đất xong chui bị vô lấy trai cột thò vì này thả mạnh ấy có tháng trai cột thò nó cứ cái hào thả thò thò cái hào thọ mà chết tại cổng pool bay hay bón nó cứ mình lúc đại ca máu miên thọ mà chết cổng pool bay nâng đó tí muối bón chờ mình lúc cuộc nhóm sừng kết mới ơi ta bong vậy ấy bong ở đây lép bịa sừng đây vậy cứ bong phơ ta mà vậy này để bong vậy mà tí tí bong chỉ một lúc khăn tì phụ ca nghe bong ngỏ ngay cao bị bong cứ mình nghe nã thơ ca thôi ớt miền nàng nghe thơ ca thôi cứ bong phơ bán cứ bong một lúc khăn tì hơi bởi vậy bị cắt từ nhu với nó không sừng cúng ớt kia đang khơi bong nó cứ chịu một nước chở chở à đây chỉ hao thay chở lơm chở bơ cong cai ớt con lò ớt con là cọ đi hay mà nay khơi bong tôi bấm click quân nè na kê kê thưa là o hay tôi thưa ở cọ đã kê đó đấy ớt miên mà nhưng lúc mình đất tôi cầm riêng lúc lúc thà nhóm nó cứ chia mà lúc đại miên cái hậu tray cô thọ chỉ cầm pull mà lúc chẳng bán chia nhóm ạ để nhà tôi lúc ở bờ vô bờ thay máu hay thay đi nhóm miên vẽ bằng riêng mỗi nâu cả lại cho tha ban sống và là tích tiết bờ miên biết nhóm đang bờ thay mình nhóm đã bay buồn trầm bay nó cứ tray cô thọ nè sạch chạ khăn tay khăn tình yêu bốn nâng cư prom vi hiê thỏa, mê ta cả đà na mụ tê ta ô pê khá. Đó là pram nâng cư panh chạ xây là, nâng ngày cư sơ pram. Chân nâu cả lãi anh xóm thân ạ cực rôn cư dân ôi dân lòng bi trai cô thỏa, ô pi prom vi hiê thỏa hay nâng panh chạ xây là. Bà, panh chạ xây là mong ôi dân. Vì pro tham mà nốt dân cư ca bất dân ruộng nâu. Vì miên chọp khá nê chẳng, miên này thay dân miên tên cút nô thỏa, dân miên tên sơ là thỏa, nâng miên tên sổ chi vật thỏa. Bởi thân chỉ dừng ọt miền bay nâng tế vì bị bạ nâng thơ ôi bà khá chỉ bạ ra các mũi xuống thôn nâu à. Chân cả nạc nhóm xong mình chọc trăm bịa ương cắt từ nhu thay mình tích tiết thà. Các bất bởi dừng dây tấu bịa thà một nụ dương tăng chất thơ là ó mà squal là ó và squal là ó hơi phía dìm thơ tổng vơ là ó nâng thơ hơi thơ tiết thơ hơi thơ tiết là hô tạo đó các bạn thơ là ó hào thà một nụ cắt từ nhiều, mà hai thằng mình cắt từ nhiều. Rước phía xa xa mánh tha bờ sân chỉ đăng lọ đăng là cọ, cứ chỉ mình nuôi miên cắt từ nhiều. Tại bờ sân chiêm mình đăng lọ mình đăng là cọ, miên đây tha khoa cắt từ nhiều, đấy nâng này. Hay bịa tha đôi khi dương bịa khác bên dương sầm rai bịa thắng ở lâu cắt từ nhiều dương tha đăng cuốn bịa tha đăng cuốn miên đây tha đăng cứ miên đây tha vì mau bị bịa tha đăng lử cuốn phải tha lọ. Đối với ngày này thì cứ dừng từ chơi khi nhà tăng bị bật đòn là nghĩ cứ dừng bắt đầu tầm khăn phát nó bị thạch quân nở thua nâng này bị thạch quân nở thua miền này từ tổng vơ na về thua cao tới chỉ phải giao lọ nâng này bờ tổng vơ thua tới vì ní hao thao quân nở thua này tôi tổng vơ thua tới cao chỉ phải giao lọ bàn hao thạch quân nở thua bàn chân bị thạch cắt để nhú cứ rương đăng để thua lọ đôi khi ông ra trong chân hai đấy bàn chỉ dừng ai thua ao sở tha ban bao dương đi chìm ra bán cứ đầu dương vô tha nhưng chưa lừa một dạng một mòm thà nhưng thưa là o bàn đỏ và nhưng thưa bon bàn bon và hai bộ tùy được mấy thà bởi nhưng thưa là cọ bàn cọ nhưng thưa ba bàn bàn chân nhưng tăng chất dạng một mòm mình men tăng chất chỉ bộ cố lấy nhưng tăng chất rùm khnhiệt thà nhưng chỉ cả lại để thưa là o bàn đỏ cụ thì họ thà bởi nhưng còn lấp ban là bỏ là o nhưng nâng từ tua ban là tệ từ chân lỏ nhưng nâng miên tiệp xa là o nhưng nâng lụa ban thay là o nhưng nâng miên prạ chầm nành là o nhưng nâng miên cầm hồn là o và hay bản thân chỉ dương ắt chưa lừa ở nâng tỷ dương ắt chưa ta thưa là o ban là o tỷ dương ta thưa bản lát ta phò on hay dương đồng băng tháp ban này tệ thì chôn là o mình à nâng dương miên sát tháp ban đại miên bản lát ta phò on say va on hay dương ta kết hai dương đừng khai cho chỉ công hôn là o mình à và mình à chẳng được nhung kết hai trong đa tranh ở ngay bị bịa cắt từ nhũ tâm đại miên này thật đăng quần của cáp bất bịa thật đăng quân vì ai miên này pi bài thả tì muối đăng quân đòi xa khi thưa là o chẳng phù dương nhưng đăng quân kì
Vẫn tại bịa này mà giang tiết bịa thật đăng quân cứ mê này thật sko lọ mà. Hay miên chùm nưa giang một mòm thả ca thơ lọ nâng cứ tụt tụt bàn phò lọ bất bà con. Tại tôi nâng sẽ chạy khăn tay nâng cắt tình yêu cứ chỉ trái cô thò mũi để lộ bàn oi đầm lại của bố tha. Trái cô thò này cứ tận đến nơi chùm bùi mà nụ của bố mà đưa con mà nụ cùng bù tì. Bởi vì lọ bò cùng bù lọ bò chá với tên nơi mà nụ thòm mà đa được con mà nụ tiếp. Phải chỉ vì ở nơi chùm bùi bàn dù tì, được con ở nơi tì. Chẳng dừng khởi tha, đang sạch chạy tàng khăn tay tàng cắt tình yêu cứ bất chìa cử để trô trông thôi ở dưới khai tới chìa mà nụ để ổ chá mà nụ cầm bù bàn. Hãy nụ nụ lộp bàn lược này dây bị rương bịa bịt. Mình này thân nạn này dây có họ, cứ tay anh ta bà giặt tay anh ná. Hồi nạn này dây có họ nâng cứ bị bạc tròn chám, nạn này dây nghị bất cứ nghi nồng ca tròn chám. Hồi có đôi chìa tẹt tôn nâng ca nà sạch chạy ní. Bởi mà nụ không biết sẽ chạy tăng vì bê và lìa tớ có bị bạc nâng nông ca rô xì xinh xinh. Hồi lâu đó bọt trùm liền chỉ cho ra nửa tiết tha. Hay xoắn dạ ôi thái lấy. Mình chẳng cứ tới đây sẽ chạy ôi tiền tròn. Bà mặt nà mặt nâng nụ xâm đầy bỏ dưỡng cứ vì ta ở tiền hói cứ vì tay tại miền ca bài bùa. Bẹp bọn nâng khăn tay đá có lô bán bằng hai dạng cho bác tha. Bây chìa ả lăng ca rồi bọn nẹ bà ra, ả lăng ca rồi bọn nẹ kapung kapua. Hồi vì chìa rồi bỏ đại cầm rõ đại mà nụ mình nghi nâng phở bàn nụ tì. Hồi lúc rồi khơi là hốt đó thà. Bởi mà nụ khăn tay cứ phở ôi mà nụ chá lát mà nụ đi trong đoàn rồi có mà nụ phục cài. Hồi bởi khăn thăn tay nâng tế cầm tha lái khá hàn. Nâng nôm tư vì nìa. Mình đi thạc là hán khăn khăn tay cứ nâng nôm tư vì nìa tiệp hoàng. Hồi trong này cắt tình nhu vinh có lúc bàn bằng hai dạng chá lát bẹp bọn tần nâng thà. Mình trông tại dương đăng quân để kê tọp xong xong quân đưa có kê bàn thua quân mà lời dương nữa tế. Cứ dương tư tại score nào vậy để chỉ bởi giáo ở vậy đại lõ. Hồi dương miên chùm nước nông cát phơ về tài mà đòn. Đầm bây hồi dương miên à tệ đi chuồn lõ. Cứ dương tư tại miên bà lật tập hò lõ. Dương dương miên chùm nước dương đăng tha ở vậy đại lõ cơ đoạn ấy. Cứ dương đăng hay dương thơ lơ mì kê nâng tài mà đòn. Ông quân chân dùm bù ở lục. Lưu xong sắp bắt cơ đồ chìa lục xây chênh dụng hiếp để bán chay đùm lết tờ lờ đường tay cột thò nì. Chúng chọn ao ý miên ca chọn chạm mũi chìa bị xe. Tha chạm bách ấy đây mà nụ trời tề miên trời tề chạm bị đường tay cột thò nè. Dân xong lục lưu xong sắp bắt muốn miên xa ấy để dân cua tha bụ quát trời tề chè trời tề chạm nâng rốt nơi cho mũi nâng quân ở thò. Tụm nuôn ít nhóm nó khơi đó đành nẹ prai mà nẹ nó không rương xàm cục. Thấy lúc bàn ổ thì ho nó cố bấy nó không rương xàm cục nó priệp bàn đôi chìa chẳng kran chương bấy. Thấy bà xin chìa dương mơ chẳng kran chương bấy nâng mau chìa môi nâng rương trai cột thò này vĩnh. Khi nhóm ai dây bàn tha bà xin chìa dương ốc bà ma khluôn dương nâng chia chân năng, chia chân kran. Và hơi đầm bây ai trô trung chỉ vật rồi bỏ dương nâng. Ôi ban răng mòm, ôi ban ri chùm rán. Chân dương xua luôn dương bình thả tớ chương bay nó dương ai đọ chương mùi hay chân kran nâng ai nâu nâng hay đầm bài bàn hộp, xlo bàn hộp đấy. Mà hê vì ai dương thơ bà đà dương dô chương pi nâng bà cọc chô đọc nông đây ở châu hay dương thở miên chập bong bánh ở dương. Còn bất này tùy tiểu vinh bà xin chìa dương miên chương bấy dương ạ trăm bạch tờ bà cọp chô được nông đầy ấy thích. Cứ chương nâng vi chui trọt chui khả niềm mà. Bạn vi chui khả niềm mà. Mà là hơi nhóm gà nạc nhóm chăng bình chạy tha. Nông bay nâng bắt sạch chạ co màn bán. Bắt khăn tây co màn bán. Bắt khăn tờ nhu co màn bán. Hơi à lẽ gà nạc bì xe rồi bà đành cô ca thua bà phổ bốt chì ông bà chá. Nâng cứ thua đầy lộ chay anh máu. Ất ai bắt mùi nà bàn thử. Bờ trái cột thoa bay nâng cư miền này tha. Trâu rẽ xa chẳng bay nâng ngồi bàn. Chẳng bờ tha bịa đè lạc nhóm cà nạc nhóm dây sư sừng khai trong khối mắng tha. Trâu tài rẽ xa ở bàn. Trâu tài rẽ xa ở bàn. Phố bắt mùi ọt bàn. Ủa thò prung vì hiê thoa bờ bắt mùi ọt hào prung vì hiê thoa thì. Nâng. Bà. Vì trâu hào tha. À đây trây vì hiê thoa ấy. Với nhà bạn lên chìa prung vì hiê thoa. Mà hay bản thân giết tha bản thân là prung bị hiệt thoa đại khát rồi tại miền bốn tại đó mũi bạt prung bị hiệt thoa bạt đấy hay dương ôn đại ho tha đôi giờ đánh sờ pram chứ bạt tha đó mũi ở hào sờ pram mới bạt hay comment ở anh miền trung một sờ bốn tiền
cô cho bác nè, bà cô cầm cô ca đang cho bác chẳng tự lọc một vĩnh tha đôi chân kran chương bay chứ đang bay rẻ xa ao miên mà hộp hộp ao miên bay hộp đạch khát bê khá mùi chô mà hà chê lấy khá mùi khá riêng ọt chọp tê thả lẹ hay khá mùi khá riêng thả lẹ hai miên bê tờ thơ ca tiền hay chung ca rô si online bàn lôi chô tiền đòi xa cót chép priority mùi score priority ấy bánh chạy ở vây sầm khăn ở vây mình sầm khăn chẳng ở vây sầm khăn cứ sắc xa ở vây sầm khăn tí bí cứ thua cá đảm bây sần xăm lôi vô mà riêng chui cắp bằng thói ca bị bạ rồi bỏ lúc ở bốc nè mà đái nâng nè à nạp chìa bà chẳng khá mùi tí mùi thơ ấy cả đáo ấy khá mùi chăm ở chỗ ba mùi trời chế riêng chăm phai nạ ca ở chỗ ba luôn plan chạm bán đấy khá mùi tí bí khá mùi ảnh vọt vì bán là o implement ok khá mùi bà khá mùi implement khá mùi nơi that tactic still fail you have to follow up tam đàn bà khá mùi tam đàn you will see problem khá mùi nâng khơi bánh à ha bà khá mùi khênh bánh là ha khá mùi tay để vô mò update cái chân này bà khá mùi cái chân này khá mùi tay để vô tờ reinforce tờ đạ làng vinh bà khá mùi thơ ấy cả đáo ấy nông chạy chỉ vứt khá mùi nâng tròn trăm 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 nội nâng ní chỉ rưu bà môn khá mùi tờ trăm nông chạy chỉ vứt nô ná có follow step nâng đây được chứ nè sân khâm ta khá mùi nâng phía yếm ná hai nâng sạc xá ở chỗ ba mùi tiết lực rưu xôm nai nôm chịp xe khá mùi để nơi thơ mây thơ mau rưu gọt đại trọc bắn sạp thơ chìa mà nu bà dương chọn chốt chay bà dương chọn ở kê xà lanh hơi ở kê gà rốt mùi trời tại xua xa nua trí question bấy xa nua khá nôn anh hay khá mùi chá lai khá nôn anh chỉ nè chì cà who you are, you will be our future leader. What you do, you will lead us, you will lead yourself, you will lead your family, you will lead your company. How important you are, if you're going to be a leader, you are very important. Chạm bán đấy khá mùi, bây giờ nua, who you are, what you do, how important you are. Dương chia nô na, dương thơ ấy, ta sầm khăn rửa ọt. Chẳng khá mùi niêm chia nạ sắc xa, nâng à nà cốt nạ đặc nông ấm, khá mùi xôm tròn chăm, nơi ở vây chẳng ọt. Pê vì lê ní, khá mùi bà hai chế tọc ở hò, rôn chăm đầm bây vô xì nhà bắt. Mùi trời đăng tha nạ vô sản á bắt khúc chùm nôn tay mơ tà lọc mà vinh mà xua lực rù. Lực rù bán áo á nạ sạc nhóm tăng phẩm màn môn môn nhóm phá lích ọt bán vô chất tạc đá lại xa bái bê. Nhóm xông lang vinh nấu á nạ sạc nâng tàng ọ vì bước nhóm trời cá nạ. Chẳng á nạ sạc nâng kê miên bà tò tiền. Bà khá mùi chong chốc chay mần tha khăn ông ca sạc xa rư ca thua ca. Mùi trời đăng tha áo vây khá mùi riêng ប្រការបានតែ 15% sở lãnh cả rốt khai tới trên nạc đặc nồm mùi tì mùi trâu miên good personality nà mà nụ rù rìa rẹ tẹ bà chìa bà rìa phiếp tôn lôn đăng thông đăng tôi đăng chạc đăng tùm tổ tù cầm hò khó xe chê xong tù tì bì mùi have good character nà cứ khai chất là o mê ta thua chết sẽ lành, chết rộp an, chết chui. Tiếp bây, mùi trời ca good attitude.
Cầm ai mà giết ưa arrogant cái ở tự tu vô tê stuck up rớt cái ở tự tu vô tê khmui thời chết đạc luôn chết đăng tay nô chết tiếp của hai cổ rộp kê cổ rộp dương chăm màn ấy khmui chăm màn ớt bạn mùi tiết kê trời ca khăn nà nông sọt kia nâng cư tâm nẹ tâm nồn good communication good PR good liaison mùi trời ca tụt diplomatic relations mùi trời ca tụt chẳng khăn nông phía xa chẳng ơ đại mùi trời ca đầm bay chốc chơi khăn nông chỉ vất cứ miên pram phía xa mùi chăm ở chỗ ba pram phía xa nâng bà khmui khóa cả lại nà mùi khmui mình ai chỉ lịch đỡ màn đi tì mùi khmui thở chết phía xa khám ai dương ở chỗ ba chăm màn đấy khmui tì bì khmui thở chết universal language cứ Anglê English bà khmui ọt chết Anglê tế khmui praka ọt màn đi tì bay khmui thở chết phía xa ai thi bà chạy cả vị chia email, Facebook, apps, PowerPoint, Microsoft, tập ơn năng cứ automatically khu mùi thở chết. Phía xa tí buồn, cứ phía xa ở vây đại khu mùi năng sắc xa nơi mà hai phía lại. Cứ phía xa achieve your major, what you are studying in the university. Could be IT, could be math, physics, biology, chi vẹn vị chia, rút vị chia. Phía xa tí pram, kê hai ta phía xa ngọp ruột, phía xa ca tút. Đồ chân hai khám môi thở chép phía xa ca tút, tầm nẹ tầm nông, ruột rìa, rẹ tía, và chia bây giờ phiếp tuân plôn, xa công nử dung. Hắn nâng kê hai phía xa ngọp ruột, đại dương khai chi mình nư, kê tục chật mán, tầm nàng ở cùng hôn dương. Đám bay bần to, mình đi phiếp chọc chay. Hai chọc chay lơ khrom hon chọc chay lơ khlon ai nong chọc chay nang ka đặc nuom đuch nay hai lu kru taing te nhiay tha khnong niem chi manu khmuoy trai chae đặc nuom khlon ai oi ban thlai thla đuch nya kru ko ban khvot bi mun hai ban khmuoy chi manu ai đặc nuom kru sa oi ban te chae te chum hai ban khmuoy chi manu rien chop đặc nuom samkom jeung oi miem piep thlai thno đàm bay đất nôm nở cô dân ở miền phía rồng rương rít chậm ràn bàn ta khám mũi xoắn này giá khôn ai ạch phơ ba nế chẳng pram nâng thơ ba nế khám mũi bà trời tệ bàn đàm bay ở nà cốt lọ khôn ai mùi dếp phong đài khám mũi chẳng ọ khá nế nơi bà tế khám ai dân còn tay xả lá dân cứ dân bật đo tăng bì chân nam tì mùi ở khám mũi miền phía khá hàn be brave. Be confident. Khla han. Thâu ta hiên. Khmui nơ sa hạ rốt ảm rách. Khmui đăng thá. Bà tê mà hạ áp bì vọt. Rốt ngay. Chôn chiếc phía tích cầm bông ta riêng. Hai khom sma chôn chiếc sẽ bày xo đài. Bọn ta kê miên cần chọc phí đàn. Glass ceiling. You see, mơ khơi every day what they doing. But you cannot go up. You keep bouncing with the glasses. You cannot break through. Rốt năm, xong bay bạch chế bón, mình toàn miên để rí chế rốt mình trái, và thiên này tập đầy tê. Đói xa glass ceiling. Đối chế hai, rốt năm kê bắt tạ cam vay bằng bay cả chọn. They break only a small crack. Tập tụt bằng phát đê, dương chanh bò rắc cả bằng mà mùi. Ta khmui mà ha bà tê. Kê vắt ta căm kê to su đầm bây ỏi sất miên phiếp là hàn hay sất mà ở khní. You are not living in a glass ceiling, under glass ceiling. You are living in a glass box. Khmui tăng ở khní vô chất tốc nát nơi lại ni mùi. Anh ấy chia cầm mắt hết này chỉ vật bỏ dương. Rồi thằng ngày khmui cứ tiếp. Tưa. Ở ra mặt là hàn, bạc sát bát, nhu nhớt, phay, đại khu mùi mình hiên tầng lực đầy, mình hiên tầng này dây, mình hiên tầng to va.
đòi xa dương rùa nơi khăn glass box. So you have to break that glass box so that you could be strong. Khmui thay tập bằng bay viết đầm bay ở khla hàn. Ta à vây tư đã ai bằng bay cả chọn năng bàn. What kind of weapon? À vốt ấy khla. Đại khmui bằng bay cả chọn bị đán. Hay nâng cả chọn bọc ở bay đầm bay bọ tầng hàm ở thông tờ lôn tờ liê. Miên tài mùi cốt. Cứ chậm nạt đừng. Knowledge. That is your weapon. Muối ai sợ mây vay ở bay chạy ở lia vươi ở một ta khá muối chăm mà nói khá muối chùm nét đăng cứ chia à vụt đại vay ở bay chạy ở lia vươi ở một bàn đồ chân này hai đầm bay ở miền phía khá hán muối trời ta sẵn xóm nơi à vụt nâng cứ riêng bật vô chùm nét đăng bật. Real education. Go to good university. Study what you like. Get what you want and be strong. Chăm bàn ấy khá mùi. Bàn ớt. Bàn. Nói sao mùi chết khá mùi chẳng ớt. Phải tranh tâm mà hạp chết lấy khá mùi khá mên lạc tập hiệp. You can afford it. But somehow you ớt mên lạc tập hiệp. You cannot afford it. Our schools là dương miền CPPC, Career Placement and Planning Center. Đại bác chế bón khmui khmui nạc tí bằng bún, hay khmui khmui nạc tí đập bí tờ chăm. Khmui ách mật phơ ca nơ khổng xả lá chế intern. Chồng buộc khmui điên chọp cho nam tí mùi. Khmui thơ bằng bay mau khổng mùi thay. Khmui ba mùi khai cho nam tí mùi ba mùi rồi ha. Hà vô bị sao thác bàn lời tiền. Năm tí bí ba mở rồi học. Mình phải sao bí năm hãy bàn lời tiền. Mùi ách vô tầm mà năm mà nâng ca bóng tài liên bí năm. Mình lời trái bóng ở hai mình lời trái tiền. Đôi chân ác mùi cùng áo chi chia bê về lìa. Don't waste your time. Nó. Work as intern hát cả. Mùi tiết mùi cầm bóng tài liên nâng ni. CPPC offer work study. Mình này ta khmui riêng khám ai bê bức ai thơ ca bê lửng nghịch. Khmui ai chui cắt bằng thôi lấy sạc xa bàn. Ná, khoan đã cả lát ngay khmui bàn hà hốc ra phía đây. Khoan mùi khai. Hai khmui dù ở cả ní dù bì sao. Được chứ này khmui chọn trăm thá. Khmui trái tay bằng to hai thơ ca hiền. Khmui cầm khlác, mùi cầm nhớt. Always dream. Em hay. Dream big. Dream the impossible dream. À vậy để mùi sẽ may kê kết màn đó. Mùi khlác chia sẽ thắp và nức. Nơi chùm này đừng. Đối chứ này hay mùi don't be afraid to dream. And dream high. Dream whatever you want to dream. Dream the impossible dream. That's what makes you the first, the founder, the creator, the initiator. That's what you will become. Mùi nâng khlai tơ chìa mà nụ, nẹ sạp bà nức, nẹ kết, hai nẹ thơ môn kì. Bà tê khám ai dân trời ca mà nụ chân, chân mùi trời tế khla hàn. Bạn, mùi chế phong này, khmui thơ ở vây cả đảo ấy. Nơi sau khám ai dương ôn khmui khmui chân chắc bạc sẽ bàn. Hãy chắc bóng bóng chào. So please, never give up. Cùng bóng bóng chào ở sau. Hãy cùng ôi rìa rê bạc sẽ bàn. Always be persistent. Persistent. Tỏ tui. Thơ giang mấy cả đảo ấy. Ở khai tao chỉ mở đường mùi. Mình bỏ bóng. Hai mình rìa rễ. Always pursue your dream. Never give up. And be persistent. No doesn't mean no. Yes doesn't mean yes. Vô lê khá mùi. Bà kê bạc đề sát khá mùi tỏ tui tỏ tỏ bàn. Cứ khá mùi nặng bàn. Kì chô chất mà nụ đại tỏ tui.
គេចូលចិត្តដែលមនុស្សតស៊ូ គេចូលចិត្តមនុស្សដែល never give up មនុស្សដែល persistent មនុស្សដែល cannot say no and cannot accept no You have to find your way until you reach where you want to go and get what you want to have ចាំបានទេក្មួយបានអត់ Okay ដូច្នេះហើយនៅថ្ងៃនេះលោកគ្រូសូមចំណាយពេលប៉ុណ្ណឹងហាក់បីដូចជាវែងតិចចង់យកឱកាសនេះប្រាប់ក្មួយក្មួយថាសាលាយើងមានក្រុមអាឡុមណៃហើយក្មួយក្មួយអាចចុះឈ្មោះដើម្បីទទួលព័ត៌មានដើម្បីអភិវឌ្ឍបន្តទៀតដូចជាសិក្ខាសាលាដូចជាកម្មវិធីសាលាដូចជាការងារគេនឹងបញ្ជូនព័ត៌មានទៅតាមក្រុមអាឡុមណៃណាបាទជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមយកឱកាសម្ដងទៀតអរគុណដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូគ្រប់ផ្នែកអរគុណដល់លោកឪពុកអ្នកម្ដាយអ្នកអាណាព្យាបាលហើយអរគុណអរគុណជាច្រើនដល់គណៈកម្មការលោកគ្រូអ្នកគ្រូហើយបុគ្គលិកគ្រប់ផ្នែកគ្រប់ចំនួនគ្រប់តួនាទីក្នុងការយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការខិតខំដើម្បីថែទាំចិញ្ចឹមបណ្ដុះបណ្ដាលដល់កូនខ្មែរយើងដល់ក្មួយក្មួយទាំងអស់គ្នាជូនពរជោគជ័យសេរីសុខស្ដីសុភមង្គលដល់ក្មួយក្មួយអនាគតល្អក្រុមគ្រួសារទទួលទានមានបានហើយរៀនពូកែរហូតរៀងតទៅមុខអរគុណ